ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯠꯂꯦ mayam ayi yendem thabaduni ko yendem se horen laida katnaba khara hekchage maka amani ko taba sing khara hekchare aina thajaba singje khara katchaning ba haitare ko adigi sina hawai ton sina mapanda thabaduni ko mapanda thabani siju horen singjuda hamnanaba khara hekchage sine nungsidak ni ko nungsidak siju khara hekchage horen aina kang hauda hamnanabagi nungsidak se yam phajare ko nungsa sarak pasida pochai singse Phanayam phajanabu palame ko phanayam phajanabu haurame haitare hawai tonne nungsidak ne khara hekchare e mayam akoina ngamjaba khara katchare ko ngachi Cheiraoba na lakpasida mayam punamaksu happy Cheiraoba tekta kaidana nungai yai phana leiminarasi ko khoi mayam na thomba yosilaptore na champut ka iromba ga putle kita uti putle uti kami sana cha kame na thongba loisile e sidana khamene nusidak ne adagi khadine tawlaga na ore ko Pangthokchare simula kadore sidana singju leijare ko singju kanna to I nana they told that horen laigi chak thadok na ko isa no pa kanna wai dei thoi kanna decoration ko laigi chak khana pa kanna semi semo ega shit am sitle enough flowers enough flowers loina ba hapo thoiba somla kada so hapo channel lang thobo channel tong bata haide ang sikan marina ne semo like na na ba sakura dan haji happy Cheiraoba mayam say happy Cheiraoba hai ro se happy Cheiraoba ai sa no pa je chawrin he hogolo khudai ke selale Cheiraoba ki ko sumaina balcony da tawraga khara katchare usit yam sitle sina imung da ko imoini imagi su sumaina khara katchare
ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ